Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza, aijja 10 tarík januwari 2025, cukkurbaror hóbor. RC News. Hóboror surkí. Militariye goijjé zurdar hámla Ramri townshipot. ARSA-r kucíc dec azad goríbar. Honó sinno sára gurúp ókkolé kemóttu manúic dóri loizai gorér hodór baáre zulum. Átái maaré maa dhakilé maar cúk nofá. Hóboror tafsir. Militariye ehónor woktót mazé manúic ókkolór uore zurdar hámla ókkol gorédde deházar giyé dé 8 tarík januwari 2025 buidbaror din militariye Ramri townshipot mazé bicí dhoóñr zurdar hámla ókkol goijjé dé endilla hóbor zana giyé. Militarir torfóttu acanokot mazé zurdar hámla íba goijjé dé. Hámla íbat mazé 41 zonor moot óiye, 52 zon gáil óiye, besahára óigiyegói 650 femili ókkol. Militarir torfóttu zurdar hámla íba gorónot mazé manúic ókkolóttu becá-becí nuksan ókkol óiye dé endilla hóbor zana giyé. Ehónor woktót mazé militarir torfóttu zaga bozaga hátiyar dóijje dé dhái ókkolóre target gorí hámla gorér bóli hoiyéne am sáda-sída pablik ókkolóre zulum gorédde iín hodór baára óizargói bóli Arkanottu sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Ramri townshipot mazé etto boro hámla íba militariye anjam diyé. Militariye anjam di gór ola manúic ókkolóre gór sára goijjé, fuain ókkolóre síñor goijjé, házar házar manúic ókkolóre begór goijjé. Endilla hálot ókkol zodi aró zari tákedde óito gilé decót mazé cánti wapes aibó né bóli hoiyéne insaniyotor babote báfa sinta goróiya ektivist ekzone sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Ramri townshipot mazé ziín majority Arkanor musolman ókkol asé, musolman iín ate fasé táibolla uddá zaga nái, taráttu nizor gór eri diyéne besahára óizago foijjé bóli Ru Neselingor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yián óilde Ru Neselingor report. Decót mazé átmabazi goríyene Arkanottú manúic ókkol neelai diyé dé militari loiyéne ARSA torfóttu hámla ókkol gorí gil dé accíl. 2017 mazé manúic ókkolóre zai zulum ókkol gorónor zoriya 1 miliyonor uore fuñzoti manúic ókkol nizor dec sáriyene dhákor decót toitta sáhara loi táikke. Arkanot mazé ocánti gorédde ítararé mari dóriyene nizor dec azad gorí nizor cánti nize loibollá bóli maçót laimmé dé ARSA-r báiyain ókkol lagatar kucíc gorí zadde éilla hóbor zana giyé. ARSA-ttú hoiyé dé mutabek ARSA-r báiyain ókkol hár woktót mazé mukabela ókkol gorí zar. ARSA-r báiyain ókkolé hoiyé dé mutabek nizor hók tuaibollá lammí dé inti wapes nouçíyum, koumor duar aros goríyum, koumor dua zodi añárár lai táikke dé óile duniyai ek dháhottú óliyó añára añárár decoré azad gorí zaiyum bóli hoiyéne ARSA-r báiyain ókkolé hoiyé dé zana giyé. Koumottú ekkán dua, Arkanot hók tuaibollá neillé dé tonzim ókkolólla dua goró. Koumor dua zodi Arkanot hók tuaibollá neillé dé báiyain ókkolór fúañti tákedde óito gilé yattú bára dhoóñr ekkán taakot ói nofaré bóli ARSA-r torfóttu hoiyé dé zana giyé. Musolsol ehónor woktót mazé Arkan Armiye zaga bozaga Arkanor musolman ókkolóre ettorfiya zulum gorédde iínottú cánti faibollá nizor dec azad goríbollá bóli ARSA-ye kucíc gorí zadde yián duniyair muúntu asé. ARSA-lla hár woktót dua goró, ARSA-ye koumor cánti dibo hoódde yiánoré biccác goró bóli hoiyéne ARSA-r torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yián óilde ARSA-r report. Honó sinno sára gurúfor manúic ókkolé keémottu manúic ókkol dóri dóri loizaiyéne bekót zulúm gorédde endilla hóbor ekkán keémottu murubbi ekzone perecani zahir gorí hoiyé. Musolsol soledde woktót mazé nizor sinnoré gaib rakíyene manúic ókkoloré dóri loizaiyéne becá-becí matdór gorér, matdór gorí baade taráttu dhoóñr muthá rokóm ókkol dabi gorér. Zodi muthá rokóm di nofarédde óile becá-becí matdór ókkol goríyene hát théng báñgi lac nizor górot mazé foóñsai dedde héndilla yó hálot ókkol ór bóli keémottu sinta zahir gorí hoiyé. Ohónor woktót mazé nize solibólla údda bazí giyói dé endilla hodún koum ókkoloré osina manúic ókkolé dóri loizai. Endilla gorí zodi zulúm gorédde óile manúic ókkolottu tákon nan bicí muckil óizargói bóli keémottu sinta zahir gorí hoiyé. Manúic ókkoloré dóri loizai agottú bicí maradóra goré, maradóra gorí baade taráttu ekkán bídiyo goré, bídiyo gorí nizor maa-baf ótoba fémili ókkolor hañsé bídiyogán foóñsa, tarforé fún gorí taráre dómki de, tuáñr fua añárar hátot mazé asé, tuáñr fua zodi sóiyi salamot faito soódde óito gilé edún thiañ añárar hañsé fathái do, zodi edún thiañ nofathódde óile tuáñr fuaré mora lac tuáñr górot mazé fathái diyum bóli hoi dómki ókkol di dhoóñr muthá rokóm ókkol hásil goré bóli keémottu sinta zahir gorí hoiyé. Háibolla bazí giyói dé endilla manúic ókkolottu zodi 5 lák thiañ, 10 lák thiañ dabi gorédde óile dóri loizaiyéne edúggún thiañ íin hontí de, laásottu notáadde óito gilé rastar bíkari boni maincóttu magiyéne nizor fuain ókkoloré surádde endilla boóut manúic ókkol keémot mazé musolsol fazar bóli keémottu sinta zahir gorí hoiyé. Honó sinno sára gurúp ókkolé endilla gorí zodi zulúm ókkol gorédde óito gilé keémot mazé yó manúic cántir saáte tái nofaríbou bóli keémottu sinta zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Átái maaré maa dhakilé maar fúain noó hoóde endilla hotá ekkán manúic ókkolottu buzón saá. Arkanot mazé musolsol soledde woktót mazé Arkan Armiye boóut hámdorodi ókkol daháibolla kucíc gorér, ziín átái maaré maa dhakilé maar adoror fúain noó de héndilla ó bóli Arkanor musólmanolla hámdorodi raké dé murubbi ekzone hoiyé. Ziyán ohónor woktót mazé Pókthot mazé asé dé manúic ókkoloré kessú din age januarir 4 taríkka Pókthot mazé manúic ókkoloré háibar kúraf hodún diyé. Yárbaade 8 tarík januarir din kessú manúic ókkoloré dabai ókkol goijjé. Héndilla Arkan Armir torfóttu manúic ókkoloré dabai ókkol goríyene átái maaré maa dhakilé maar adoror fúain noó de híin buzá za bóli manúic ókkolé hoór. Átaima óiye dé Arkan Armi, añárar nizor dec óiye dé nizor maa, ar nizor hók tuaibólla neillé dé manúic ókkol óiye dé nizor maa, nizor maar ador hoóde yían ekkán dhoóñr jiníc. Arkan Armi óiye dé átaima, Arkan Armiye zeddúr goríbou gorók, honódin nizor maar adoror fúainna noóibou bóli keémottu murubbi ekzone hoiyé. Yíanolla átái maaré zodi maa dhakedde óileyó maar borabor ador noóibou, maar fúainna ador di nofaríbou, maaye zeddúr ador goré eddúr nizolla dhoóñr ekkán cómpotti bóli keémottu murubbi ekzone hoiyé. Ohónor woktót Arkan Armiye Arkanor musúlman ókkololla hámdorodi dahádde iín átái maaye fuain ókkoloré ador dahádde bóli Arkanor musúlmanoré hétab gorí hoiyé dé zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, aijjar hóbororé onorá saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.